Tantiarikuarhu ma leparanu ísï pakaraska como es Florentín. Rosa de Castilla, tu engani xáni sési axi, tu engani xáni p'undumeni, Rosa de Castilla. Tantiarikuarhu ma leparanu ísï pakaraska como es Florentín. Tantsikuarhu uandakua, akuikuchu es suerte, nani míndu ísï tukaristia. Tantiarikuarhu ma leparanu ísï pakaraska como es Florentín. Rosa de Castilla, tu engani xáni sési axi, tu engani xáni p'undumeni, Rosa de Castilla. Tantiarikuarhu ma leparanu ísï pakaraska como es Florentín. Tantsikuarhu uandakua, akuikuchu es suerte, nani míndu ísï tukaristia. Tantiarikuarhu ma leparanu ísï pakaraska como es Florentín. Tantsikuarhu uandakua, akuikuchu es suerte, nani míndu ísï tukaristia. Tantiarikuarhu ma leparanu ísï pakaraska como es Florentín. Náksï amberi sési asï arhisiksï, toronjili moratu ka daliasiksï urapitia. Mangaxu jukani iakia male clarita, ima jardinini iakutini jukani cha máni jásï ambeksïksï. Náksï amberi sési asï arhisiksï, toronjili moratu ka daliasiksï urapitia. Mangaxu jukani iakia male clarita, ima jardinini iakutini jukani cha máni jásï ambeksïksï. Ai, sánderu sési asï, toronjili moradia, dalia urapiti, male klaru jukani iakia. Pajarichu parrosï uanondarhisantia, paraksï churhini indeni siksikia, ka male klarixka ísï uandani jarhania. Ai, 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 kóru iauauarhukuatia, naina upirini parhani jupiruntani ji, pajarichu parrosichani sési jachikari t'u, chárini jungua ménderu, besitarini jindini, toronjili klaritania, ierechu parrosita. Ai, sánderu sési asï, toronjili moradia, dalia urapiti, male klaru jukani iakia. Pajarichu parrosï uanondarhisantia, paraksï xurhini indeni siksikia, ka male klarixka. Segundo misterio. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros. Estamos dispuestos a vivir como hijos de Dios.